Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin sudah menutup wadah pembuangan ratik sementara yang berada di pertigaan Jalan Petran beberapa waktu lalu. Agar kebersihannya terlihat indah wan menarik, maka di bekas wadah ratik tersebut dipajang pot-pot kembang, namun keindahan wan kenyamanan tersebut kembali terganggu dikarenakan masih ada warga membuang ratik di kawasan tersebut. Pemirsa, berikut habar lengkapnya. Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin sudah menutup wadah pembuangan ratik sementara nang berada di pertigaan Jalan Veteran atau dekat Pasar Kuripan, Banjarmasin Tengah beberapa waktu lalu. Bahkan sudah dipasang spanduk larangan membuang ratik hingga dijaga petugas. Agar kebersihannya terlihat indah wan menarik, maka di bekas wadah ratik tersebut dipajang pot-pot kembang. Namun keindahan wan kenyamanan di bekas wadah ratik tersebut kembali terganggu dikarenakan masih ada warga nang membuang ratik di kawasan tersebut. Adi Chandra, salah seurang warga Jalan Veteran Banjarmasin Tengah, wayah ditakuni Prima TV, baisukan Selasa 26 Oktober 2021, mengaku sangat menyayangkan bila masih saja ada warga nang membuang ratik di bekas wadah pembuangan ratik tersebut. Wayah petugas jaga sudah kadada di tempat. Adi Chandra berharap Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin menempatkan petugas jaga 24 jam dengan cara bergiliran. Hari Senin kemarin ada penumpukan sampah dari hari Minggu. Jadi waktu itu sangat banyak, Pak, dua mobil penuh. Nah, jadi solusinya terakhir dikasih pot dengan harapan mereka tidak membuang lagi, kan agak susah tertutup pot. Ternyata tadi pagi masih ada sedikit, bahkan mereka buang di depannya pot. Akhirnya kan meluber ke jalan, kena sedikit di jalan. Kalau untuk solusi mungkin kesadaran aja, Pak, ya. Sebenarnya dari dinas juga sudah dijaga, Pak. Mulai jam 4, jam 5 sampai jam 10 malam rasanya tetap dijaga. Buktinya kan posnya masih ada nih dari Satpol PP dan Dinas Kebersihan. Identifikasi pembuangannya mereka di pagi, Pak, subuh, antara jam 1 sampai jam 5 pagi. Mungkin ada alternatif lagi pembuangan sampahnya, Pak, yang terdekat lah. Ya, kalau untuk daerah Veteran, warga Kuripan, Kebun Bunga kan dekat, Pak, bisa. Tapi warga Melayu, Keramat sama Sungai Biru agak jauh. Agak jauh, ya. Sebagian warga Melayu juga sudah buang ke Kampung Gedang. Ya. Yang terdekat daerah pasar sama daerah sini ya, yang terdekat aja dulu dia. Adi Chandra meminta Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin menyediakan wadah pembuangan ratik alternatif nang dekat dengan kawasan Pasar Kuripan. Dikarenakan wadah pembuangan ratik nang berada di bekas pasar buah nang jua berada di kawasan Jalan Veteran dinilai warga terlalu jauh.